diri. Beko mudah pandai, beko hanyo punyo uda surang. Bacando angin manyapu badan, taraso tapi indak bisa dipandang. Cuitu bana diri denai ko, ka uda. Den cubo marentang diri, den cubo mambuka diri. Dan aia mato indak bisa ditahan. Tiado tampek mangadu, hanyo dipandang sajo. Supayo cinto kito indak bapisah, bialah den taseso, asa uda lai maraso sanang. Sayang denai ka uda, cinto denai ka uda, tapi denai maraso surang diri. Indak ko uda pandai, denai ko hanyo punyo uda surang. Bacando angin manyapu badan, taraso tapi indak bisa dipandang. Cuitu bana diri denai ko, ka uda. Den cubo manuju hati, den cubo marentang diri. Nan aia mato indak bisa ditahan. Tiado tampek mangadu, hanyo dipandang sajo. Supayo cinto kito indak bapisah, bialah den taseso, asa uda lai maraso sanang. Babang Gatot, kakakku yang sabar ya, maaf, adikmu nggak bisa meluncur ke lokasi pas dukanya ayah. Ya, ami turut berduka cita buat Babang Gatot. Sarjeka. Apa tu? Kasih. Awalnya? Yang awalnya. Aja dulu tu. Banyak nah tantangan kini ko mah. Apo nan tajadi ko mah? Di hati mati. Aja dulu. Jalinan cinta nan den takuikan. Malah ka jadi babuah pisang. Kadu. Kadu. Ya, ya. Halo. Oke, masih dalam kebersamaan siang hari ini, ya, kita kembali ulang, ya. Siapo, Bang? Dide. Baru sakali ko ami laguan, Bang. Baru sakali ko, Bang, sumpah. Sakali ko seumur hidup. Salamo ko nyanyi ko baru malaguan lagu. Iyo. Sumpah. Mantap tagak, mantap tagak. Mantap, Ibu. Serius, baru sakali. Baru sakali tu, kan? Sumpah, abang ndak, dengan musik aja. Ndak pernah danga itu. Iyo, ayo. Ndak pernah danga itu, doh, sumpah. Hah? Batu tagak. Lah istirahat lai, Wi, lah zuhur. Ayo. Istirahat lai, Bang. Ali, Bang. Ndak, Ali caliak jam, caliak jam. One sik lai. One voice. Satu lagu lagi, Bang. Aduh, ya Allah. Bang, Dewi baru laguan tadi, Bang, lagu itu, Bang. Mandanga apo se tadi tu nyo, Bang? Mandanga musik se tadi tu nyo. Kalian nak masuk bandar, nak? Halo, Bang Jimmy. Iya. Dari simpang, dari simpang tu 3 kilo ka ateh. Nah, ada, Kak? Lah, Kak Ican, jan. Nada tinggi-tinggi je lah, lai. Tinggi-tinggi taruih mati. Oke, masih dalam tema Selandung, satu lagu kita istirahat setelah itu. Ya, mangamek dulu nak daro. Eh, marak mulai salah. Dek pakai badak ko. Akhirnya satu tembang Batu Tagak. Nah, khusus ko lagu untuak Marak Pulai yo. Iman Sair Rudi. Ah, takana so. Akhirnya satu tembang ya, satu tembang Batu Tagak alias Batu Tagak. penutupnya pada siang hari ini, karena